jotono lamsogo BSC video ketalo tini video ongkha form fill up no twiwi je TDP TDPH ni BSC back paper tongnai te NEP first te third semester ro swrwngwi tongnai rok ni bagwi jara BA B.SC te BCom norokni form fill up chengrijakha BSC norokni form fill up chengjakmani date ongkha eba salmari ongkha 5 tarik 11 mas 2025 ni simi norokni form fill up chengjakha hinkhe norokni form fill up painai 5 tarik 12 mas 2025 o joratwi norok form fill up khlaiwi mannai hinkhe 5 tarik December 2025 ni bisingo khlaimani hinphano 10 tarik December 2025 joratwi norok form fill up khlai mannai phiaba 5 tarik December 2025 laikha hinkhe fine rwgui form fill up ma khainai hinkhe kha khlaio bujui mankhana hinui teibosa sawano jara TDP TDPH ni back paper je tongnai first semester bai te third semester o je back paper tongnai oboni logi tongo NEP first semester bai third semester o swrwngwi tongnai BSC norokni online form fill up chengjakha norok jani jani form fill up khlaiwi naharlaidi te paithago jotono hambai BSC malai phinai kwtal video o।